Tuzan lei ah amah thangṭhat ding in le bia i ruahṭi ding in caan ṭha kan serpiaktu Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Bawipa cu a ṭha. Amen. Pathian bia chung kan luh hlan te ah kan pawngkam ummi cio kha kan hnoset ta cio tuah hna lai. Zeidah an ti lai tiah cun na ṭhawng tuk tiah an ti hna lai. Ṭhawng. Ṭhawng. Voikhat in kan chim ṭhan rih lai. Pathian bia ṭha tein kan ngai lai tiah an ti ṭhan lai voikhat in. Zeiruangah mah ti kan tuah ti ahcun hawi le kom kan i pum lai tiah a sawm bal lomi kan tampi lai. Cucaah hawi kan sawmnak hi zeicaah kan sawm ti ahcun zi kan kal lai ti bantuk hna mu, thil kan va zoh lai ti bantuk le mi kong pakhat khat ceih i sawm ti bantuk khi a tam i Pathian lei kong kan i sawm bal lai lo caah khan te Pathian bia ṭha tein kan ngai hna lai ti kha ka von in sawm kan hna i si. Tuzan lei hi kai lawm taktak. Kan bulletin ka zoh i caan tam taktak a um i a si khawh chungin ka bia hi tawiter cu ka duh ngai ko. Asinain a donghnak zong a si kho men caah chim ding khi tampi khi ka nei ve i a tawi khawhnak chung in chim kai zuam lai. Pathian bia chung kan luh hlan deuh te ah tlawmpal te Pathian ṭhatnak vun rel ta ka duhmi cu Kei hi ka ngakchiat tein ka nu nih ka nu kha nan hmuh bal ko kan hnu zarhzarh hmasa ah khan ka hin a rak ra i a hmumi cu nan um lai. Ka ngakchiat te hin ka pa nih a kan thih tak i ka nu nih kan a kan ṭhanpi mi kan si. Ka nu nih a kan chim, a kan cawnpiak, a kan cawm. Khati khan ka nu te nih a kan ṭhithruainak tangah a ṭhangmi kan si. Unau pathum kan si i kan ngakchiat lio te ah ka pa nih a kan thih tak tikah a har ngai. Ka nu khi ka fak ngai nak cu kan nu can zong si, kan pa can zong si i amah nih a kan kilkhawm i Pathian lei ah taksa lei a kan cawm lawng si loin Pathian lei ah hin he tiah a rak kan forh tuk i keimah tluk in Pathian lei ah a nu nih a cawnpiak mi hi ka chungah hin an um bak lai lo ti hi zakhat in zakhat ka chim ngam. Le ka ngakchiat hi hi can te lente celh kan huam cin lin thok khin pumhnak chung i cawl lo tein pum a hram thok in a dongh tiang um ding hi a rak ka cawnpiak zungzal. Pum lio i voikhat te ka chuah sual ahcun pumh dih le cangka in lai lei cun an theih khi inn bak khin thang taktak in a ka au i kan riatkuat vialte theih dih ding in rak ra zokzok tiah a ka auh i ka tlun ahcun phungfek le dirhmun si cang ko. Zei ruangah pum lio ah na chuah tiah ka ti khan ka nu nih he Pathian lei ah rak ka ṭhithruai i ka ngakchiat tein guitar i tum i Pathian hla sak ka nu nih a rak ka cawnpiak i ka mitthli he hin a rak ka sakter. Khawmpi hna ah ka duh na lo in a ka fial i ka ṭih tuknak ah ka sa i ka mitthli he ka sa i mah khakha ka ṭih tuk i ka ṭahmi ka nu bu pawl nih eh Pathian duh tuk hi ta tiah an ruah i khawmpi kan ti cu mi khual tampi an um i mah kha khual nu bu pawl nih khan pum dih in he laksawng kha tangka fang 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 hnih fang thum lio chan kha si rua ka ti. Tlawmpal te an rak ka pek le ka rak i nuam tuk. Ka chim duhmi cu Pathian lei ah khati khan ka nu nih a rak ka rial chihmi, a rak ka dih chihmi si i Bible sianginn ka rak kai zong hi keimah nih ka rak i thimmi si lo ter cun ka nu nih hin tanghra Cangpui ka dih bak khan tanghra hi kan ko ah ka kai i kei khua ah ka rak kai lo i ka dih bak in a rak ka lak colh i siang Bible siang na kai lai tiah rak ka la hlah seh law cu ma kha vawlei le riantuannak lei zong kai men men hnga. Nain a thinphang in si theu lai cu a rak ka lak i Bible sianginn ah a rak ka chiah. Pathian zaangfahnak thawng in nihin ni ah zeimawzat kai ding saduh ka thahmi kha Pathian nih tlam a tlinter i zeimawzat cu kai lim cang. India sianginn kai ka rak kal lio ah hin Bangalore ah khin ka rak kai i Bangalore le Nagaland khi Nagaland khi Kawlram in nikhat le zankhat te lawng kal si. Cun Bangalore khi Nagaland in Bangalore tiang khi nithum le zanthum va kal a si rih. Mah ahcun ka hawile he kan kal i ka hawile nih hin tangka ting hnih cio an i ken. Nagaland nih a kai dingmi pawl khi ting hnih cio an i ken le mah lio ahcun kei hi tangka i ken ding ka rak nei lo le Bangalore kai ka duh ko nain thong 40 te lawng ka rak i ken. Le lamtan Nagaland kan phak ah ka phaisa dih cang i khah na kal kho ti lai lo. Ka hin tanghra siang siangngakchia pawl a sawng zohkhenhnak ah rak um law kulin rak i ṭuan lai i kum khat na hlawhmi kha na rak i khon lai siang na kai te lai tiah ka hawile nih hra sawng zohkhenhnak ah an ka chiah ta i e tiah thanuam taktak in zumhnak ka rak nei tuk mah lio kha zeipaoh ka ton ah khin ka rak i nuam peng i kai thawh in lamtan ka phah zei kan ton poah ah khin kai nuam tuk a ka ngah tuk khi Pathian nih a ka tinhpiakmi um ti phun ruah khin ka ruah i mah ahcun sianginn tanghra zohkhenh ding ahcun ka rak um i ni hnih an i thumnak hrawng ah Pathian nih minung pakhat a rak thlah i ruah lo piin zeitindah hika hin rak phak ning si tiah ka ti i mah ti cun mah ti cun si tiah ka sining kha ka chimh i ruah lo piin amah kha Bangalore kal ding a rak si i ticket vialte a cawk dih. Ticket vialte a cawk dih i phaisa a neihmi vialte kha a dih ve. Lampi ah rawl ei ding pakhat hmanh kan nei ti lo. Amah nih cun ticket a ka cawk piak i ka ti khan ni thum le zan thum chung yatha chungah zeidah kan tuah tiah cun kan it. Rawl ei ding kha kan nei lo i ti din ding zong kan nei lo. Mah ah khan ih bu bak in Bangalore hi ka rak phan. Sianginn ka luh zongah hin fangkhat hmanh sianginn luhnak ka rak nei lo i khati khan a ba tein sianginn ka rak lut. Pathian thawngin kum a donghnak graduation thaizing graduation a si cang lai ti hrawng ah khin sianginn luh man kha minung pakhat hmang in ka rak tun khawh le a ba in sianginn ka rak lut khawh. Ṭha tein Pathian thawngin sianginn ka rak dih khawh i atu Korea ka rak rat zongah hin Pathian nih a khanmi a si caah thlacam bu tein hika kan sianginn hi ka rak sioh. Ka dangdang ram dangdang tampi ka sioh internet in natein a hnu bik thlacam bu in ka rak sioh mi kha hika X hi a rak si i minung tampi lakah ka hawile nih cun rak sioh duh hlah, phaisa zong tun duh hlah, na ngah lai lo, BA a ngah a awngmi lawng le khan an rak ka ti i zei khom si ah Pathian khuakhan ka hngah ko, Pathian nawl si ko ka ti i tikhan ruah lo piin Pathian khuakhan cu ka caah a rak tling i admission ka rak hmu i Sia Kep kha nan theih ṭheo lai, amah he khan siak admission kan hmuh ti i amah kha Laitlang in a rak tlung i kha siangkal kai hlan te ah kan i thawh lai i rian zong thlakhat thlahnih kan va ṭuan ta lai cu kuli kuli rianṭuannak a ṭhami ram a si a ka ti. E a si ko ka ti. Sinatein kei cu rianṭuan ding ah kai tim lo ee tiah ka rak leh. Hmunkhat tein rak rat ti ding kan si natein anih kha rianṭuan a duh caah a rak ra chung i thlakhat chung maw a ṭuan manh, thlahnih chung deh a ṭuan manh i zeimawzat zong kha va hmuh lai natein kei cu thla ka cam a hlan thawk tein thla ka cam chih cangmi si i Pathian bia kai ding cawn ding bak ah rianṭuan ding le phaisa kawl ding ah ka kal lai lo timi kha Pathian sinah thla ka cam i visa ka rak hmuh zong ah cun cuticun rak rat cia lo tein sianginn kai a za cang ti lawng khan ka rak i thawh i direct in ka sianginn kha ka rak panh. Hohmanh rak ka dong u ti zong bawmh zong ka hal hna lo. Korea voikhat ka phak bak ah airport in direct kan sianginn bak ah khan direct ka va kal i ka tha nuam tuk. Pathian nih ka ruahmi leng in thluachuah a ka pek cang ti khi kai ruah leng ka tha tho tuk ti khan sianginn ka kai i Ansan lei ah Kawl pawl umnak lei ah khan rian kha kum khat chung ka rak ṭuan le CCF zong ah khan ka rak i tel kho huaha lo. Mah hnu ah khan ka sianginn kai lei kha ca kha tam deuh cang tikah kha lei ka rianṭuannak kha ka kal tak i ca tu kha focus tuah deuh ding in ka rak i sungphiat i CCF lei zongah kei cu santlaihnak zeihmanh ka nei lo. A caan zeimaw caan atu bantuk caan i caan voikhat hnih kan tin caan i thawngṭha ka chim dah ti lo cu zeilei hmanh ah hin CCF caah santlaihnak ka nei lo. Asinatein ka thinlung in Pathian ka ṭanhnak le Laimi ka sinak ka ṭanhnak ruangah hin CCF hi ka si khawh chungin rak i pumh le rak chuah lang hi cu kai zuam i a si kho vial kha ka rak i zuam i a si kho lo vial kha ka rak ra kho tawn lo. Khrihfabu ca zongah zeihmanh santlaihnak ka nei lo natein hika hin buai kan lakmi zongah Khrihfabu lei in laksawng siseh pumpak tete zong in nanmah nan mipum nan rat khawh lo zongah laksawng tete nan rak ka pekmi ka hmuh tikah tampi nan cungah kai lawm. Pathian nih letza tampi in thluachuah pe ko hna seh ti kha hika hmun zong hin vun chim ṭhan ka duh. I Pathian nih a ka dawt i atu buai ka lak khawhmi zong hi kei hi tang mulah tan ka kai lio ah hin cun ca ka thiam. Sinatein a le tan ka kai thawk hin ca ka thiam ti lo. Khi ka dang ah kai ṭhial cang tikah khin cacawn ning zong ai dang, holh zong tampi ai dang tikah khin mulah tan ka kai lio lawng ah hin ca ka rak thiam i a le tan thawk hin ca ka thiam ti lo. A ṭhet tan tiang ca ka thiam lo. Bible siang ka kai tiang zong hin ca ka thiam lo. Sinatein Pathian thawng in atu hi ca ka thiam lo bu in Pathian nih ka sianginn kai a ka limter i kai lawm taktak. Ka siate nih an ka bawmh, Pathian nih a ka bawmh caah hihi ka lim khawhmi si. Zeidang dang cu um rih sehlaw thesis kan ṭial tik zong ah hin minung tampi cu hawi le kom sinah bawmhnak a halmi zong tampi an um ve. Kei ka thiam na lo bu tein keimah ngiar in ka ngiar i mi thesis tluk cu a va si lai lo natein cohlan awk tlak le buailak kho ding tiang in Pathian nih thluachuah ka pek zeizong vialte hi Pathian thluachuah lawngte a si. Pathian ṭhatnak lawngte a si. Cucaah cun Korea ka um chungah hin atu hi kum sarih a si i kum sarih ka um chungah hin Korea um cu nan theih ko, rianṭuannak ram a si nan theih ko. Kum sarih ka um chungah khat te bak hi rian ka ṭuan si. Thlakhat fai te hi rian ka ṭuan. Mah dah lo cu a caan te in nikhat nihnih ka va ṭuanmi lawng si. Ka chim duhmi cu zeidah si tiah cun a ter tein Pathian sinah thla ka rak i cammi le kai tinhmi kha ka philh lo caah vawlei chaw le vai in kai mer sul lai ka ti i Pathian bia lei tu kha usa pe in ti khan rian ṭuan lo in ka um i kan nu zong nih hin a ka ti tawnmi cu ha hawi dang cu rian an ṭuan dakaw a kan a rak ka ti tawn. Sinain a kha Pathian thawng in rian ṭuan lo bak in na rawl lo ah voikhat hmanh kan chia bal lo hi Pathian na thangṭhat ding si hi ka ti ve le Korea kan um chungah hin kan phaisa ka hmuhmi le kan hmanmi hi ka tuak tikah lungwa ai theih bak lo. Kan hmuhmi nih le tlawmte kan hmanmi ka tuak tikah le a tampi khoika dah phaisa hi a luh hnga ti tikah ka fialmi fangkhat hmanh zong um fawn lo. Mi sinah fangkhat hmanh zong ka hal fawn lo. Pathian zong kha phaisa ka herh ti zong thla ka cam lo biatak te. Sinatein Pathian nih ka herhmi a theih ko timi kha zumhnak ka nei i hnangam tein tangka ka neih lo caan ah hin ka excite mi cu zeidah si tiah cun Pathian nih zeitindah khua a khan cang lai ti lei tu khin ka excite. Mah ti khin ka tha a ka thawhter. Pakhat te ka vun chim ta hman lai CCF ah CMCC hlan deuh ah khan si rua te mah khan atu kan umnak ah khin Christmas carol an rak vak. Kan inn hi kum khat voi khat te lawng an rak phan bal i mah tan kha celngel bangin atu kanmah Korea Church kan i pumhnak mino nih Christmas an neih zan si mah khan an rak ka sawm ve. Thazaang peknak minute 10 hlei te Pathian bia thazaang peknak nan kan neih lai an ka ti an ka sawm i mah khan carol a rak vakmi pawl kha ka um donh khawh hna lo kei kha Korea mino pawl sinah caan kha ka hmang i nufa rual lawng kha inn ah an rak um i mah lio ah tangka ka neihmi hi thong 40 si a za tein ka bank chung i ka neihmi hi thong 40 bak te si i thong 40 kha bank chung in ka chuah i ka lawrian nu kha thong 30 ka pek ta kha mino pawl an rak ra lai i carol rak vakmi kha thong 30 na rak pek te hna lai thong hra hi thaizing zarhpini si caah thawhlawm ah thawhlawm thlak ka duh lai i thong hra hi kai chiah lai tiah ka ti le thong 30 kha ka pek thong hra te kha kai chiah thawhlawm thlak ding ah tiah le Pathian mah mino pawl sinah cun caan caan ka hmang i minute 10 hlei nga te khi si le mah zan lila ah cun laksawng kha ting thum an ka pek inn ka ṭin i ka ruah ṭhan zia kha thong 40 ka neih kha a zah tein ka va pek hna lo ti tiang khi ka rak ruah le ka chim duhmi cu zeihmanh kan neih lo tiang ah khin Pathian nih a caan hmaan te khin khua a khan i phaisa a dih cang ka ti tikah khin ka excite cangmi cu Pathian nih zeiti lei in dah khua a khan lai timi hi ka rak excite tawn le a hlan ah hin Pathian nih a rak ka cawm khen cang caah atu zong ah hin a ka cawm peng lai timi zumhnak hi kei cu ka nei peng i ṭihphang lo tein tihin rianṭuan lo tein Pathian nih sianginn kai khawhnak a ka pek. Ka sianginn kaimi kum sarih chung ka kaimi sianginn fee ka tuak tikah hin a ting a thong leng a phan. Na kan sianginn hi fee zong a sang ngai i a ting a thong leng a phanmi cu cu zeitindah sianginn ka dih khawh hnga ka ti tikah zei paoh hi Pathian nih a khan dihmi lawngte Pathian nih ka caah a rak khanmi hi khuaruahhar taktak in Korea ka um chungah Pathian nih thluachuah ka pek i a ṭhatnak a ka tehter. Cucu Pathian a ṭhatnak kha hmailei zongah rel ding tampi ka nei i atu zongah hin ka hin nu le pa CCF sinah tlawmpal tein tette khan Pathian ṭhatnak kha vun chim ta ka duhmi si. Tu zarh hi kan i pumh a donghnak zong si kho men Pathian thawngin ka siangkai cu ka dih cang caah March thla atu March thla chung March thla donghnak ni 27 28 hrawng khin Kawlram lei ah kan va tlung cang lai. Pathian nih ṭuanter a kan duhmi rian kha ṭha tein kan ṭuan khawh nakhnga thlacam zong in rak kan philh hlah u law CCF zong hi kanmah nu le pa bantukin a kan dirpiaktu nan si peng i hmailei zongah kan i tong ṭhan ko lai. Pathian thawngin rian kan ṭuan khawh si ahcun kan thawngpang tete zong kan i theihter hna lai. A rak tlungmi nan um si zongah rengtun ah khua kan sa kan ni cu zeitik paoh ah CCF i unau kan sinak te kha nan philh lo si ahcun kan inn zongah nan i ṭhum khawh, lakphak ti din ti khawh zong a si, rawl ei ti khawh zong a si. Atu kan i hawikomhnak he hmailei zongah hmun ko seh ti kha a bik in chim ka duhmi cu si. I kha vial kha ka tette khannak cu siseh law Pathian bia chungah kan lut lai i tuzing ah thawngṭha chim ka duhmi hi Tlawmpal te zei kan ti lai biahak deuh a si rua. Cucaah cun ṭha tein ngai khawhnak kan i zuam lai i a tawi khawhnak chung le a fian khawhnak chung in vun chim kha ka van i zuam ve lai. Tlangtar ah kai tarmi cu Jesuh Khrih nih a rat chan hi zeidah si tiah cun rian pahnih a ṭuanmi kha Baibal ca chungah kan hmuh kha te kha tuzing ah i ruahṭi ding ah ka duhmi si. Baibal ca Johan kuatkhatnak Johan 3:8 chung kha ka vun rel ta lai. Te mui deuh rua he ka Baibal ca ka hmu kho ti lo. Kuatkhat Johan a ngan pathum a hme pariat in pakua kha si lai. Cun sualnak a tuahmi paoh cu khuachia fa a si ko, zeicahtiah khuachia cu a hramthawk tein a rak sualmi a si. Pathian Fapa a hung langhnak cu khuachia rianṭuannak hrawh awkah hin a si. Pathian Fapa a hung langh cu khuachia rianṭuannak hrawh awkah hin a si. Khakha pakhat a si lai i a pahnihnak ah cun Johan a ngan pathum a hme 16 in 17 ah khan cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a Fapa ngeihchunte kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Zeicahtiah cun Pathian nih a Fapa cu vawlei cungah hin vawlei biaceihtu si awkah a run thlah ṭung lo, vawlei khamhtu si awkah pei a run thlah cu. Hi point pahnih te hi fiang khawh deuh in vun zoh kan i zuam lai. Ka chim dingmi pahnih Jesuh rat chan rian pahnih timi cu pakhatnak ah khuachia rianṭuannak hrawh kha a si ti kha tunai Baibal ah a lang. Pahnihnak cu Pathian duhnak a simi misual mi hna khamh kha a si. Pakhatnak ah khuachia rianṭuannak hrawh dingah Jesuh a ra. Pahnihnak ah misual mi hna khamh dingah Jesuh a ra. Khakha chimfian khawhnak kan i zuam lai. Tu a hlan ahcun Jesuh Khrih hi misual kham dingah vancung a bawi ṭhutdan khi kaltak riangmang in vawlei ah a rak ṭum i vailam ah a thi, a tho ṭhan i van a kai ṭhan i a ṭumtakmi bawi ṭhutdan ah khan a va ṭhu ṭhan tiah ka rak ruah. Natein cucu a dik lomi a si. Cu hlan lio ah tlawmpal te vun chim ta ṭhan ka duhmi cu kei hi systematic theology ka major a si. Theology lei kong hi ka uar ngai. Tu ka chim dingmi hi zei ruangah biahak deuh a si ka ti tiah cun theology tampi ai tel lai. Cucaah cun ṭha tein ngaih a hau. Kan hnu zarh ah Sia Joshua nih theology cu zeidah si timi kong kha a chim cang i theology ah hin ten doctrine kan cawng i ten doctrine chungah khan specialize tuk deuh in kan cawnmi kha a um rih le theology kong tampi ai tel lai caah khan theology a sei vun sa lomi cu a ngut zong nan mu kho men natein ṭha tein ruah khawhnak an i zuam hna lai. Le tunai ka chim bangin Jesuh Khrih hi bawi ṭhutdan kaltak in a ra i a kai ṭhan i bawi ṭhutdan cungah a va ṭhu ṭhan ti kha a hlan ah ka rak ruahmi a si natein khakha biatik a rak si lo. Genesis a ngan pakhat a hme pakul chungah zeitindah kan hmuh ti ahcun Pathian nih cun atu cu minung kan ser cang hna lai, kanmah mui an keng lai i kanmah he kan i lo lai a ti. Hika zawn ah hin hika Bible cacang hi the midst of the Bible ti zong a si. Hika zawn ah hin zumhnak le pomning tampi ai dang. Atu zarh chungah khan the church Church of God timi kan sinah an rak ra i thawngṭha an rak ka chimh. Thawngṭha an rak ka chimh le Church of God pawl khi zeidah an zumh tiah cun Mother God a zummi an si. Pathian hi nu a si tiah a zummi an si i kha pawl nih khan hika Bible cacang bak hi an i char ve i zeidah an chim tiah cun Pathian nih kanmah mui lo in kan ser lai an ti i nu le pa an ser caah Pathian hi nu a um ve tiah an zumh. Khakha khakha hika Bible cacang te hi an i charmi pakhat a si ve. Le hika zawn ah ka chimmi cu ka chim duhmi cu hika i kan ti lengmangmi plural a hmanmi zawn hi minung tampi nih vancungmi a sawh duhmi si tiah a timi zong an um. Asinatein Bible ca chung tampi kan zoh tikah vancungmi hi minung sertu ah an i tel lo. Anmah tu hi sermi an si ve. Cu hlei ah minung hi vancungmi muisam keng zong in sermi kan si lo. Cucaah cun hika Bible cacang nih Trinity kong a chimmi si lo, vancungmi kong a chimmi si a timi an um natein kannih nih cun Trinity thumkomh Pathian kong a chimmi si ti kha kan zumhnak a si. Kan kho lo. Ah, okay. Ah, ka zawn hin Trinity kong tlawmte ka chim ta lai. Tunai ka chim bang hin hika Genesis a ngan pakhat a hme 26 chung cu kannih nih cun Pa Fa Thiang Thlarau thumkomh Pathian Trinity kong a chim duhmi si ti kha kan zumhmi a si i Trinity kong ah hin tlawmpal te ralrin dingah a herh taktakmi pakhatnak ah zeidah si ti ahcun Pa, Pa Pathian kha Fapa ah a hun i cang, a thi, vawlei ah a thi i a thawhṭhan van a kai hnu ah thlarau ah ai cang ṭhan i vawlei ah a rak ṭum a rak ṭum ṭhan timi ruahnak kha a um. Keimah zong nih a hlan ah khati khan ka rak ruah sinatein khakha a dik lomi thumkomh Pathian cawnnak ah a dik lo ngaingaimi pakhat a si i ralring dingah a herh ngaingaimi. Cun a dik rih lomi pahnihnak cu zeidah si rih ti ahcun Pa, Fa, Thiang Thlarau thumkomh Pathian chungah hin Pa hi a sang deuh, Fapa hi a changtu Thiang Thlarau khi a niam bik tiah a zummi zong an um. Sinatein cucu zong cu lung ah a dik lomi, a hmaan lomi a si ti kha vun chim ka duh. Pathian hi pakhat kha pathum ah a cang si loin pathum tu kha pakhat ah komhmi Pathian a si. Cu thumkomh Pathian pakhat ah cun a niam deuh le a sang deuh ti zong an um hlei lo. Aa khat dihmi Pathian a si. Cucaah cun thumkomh Pathian a fiang lomi hna nih cun zinglei ah Pathian sinah thla kan cam lai, chun ah Jesuh Khrih Fapa sinah thla kan cam lai, zan ah Thiang Thlarau sinah thla kan cam lai tiah a ruah sualmi zong an um. An um tak cu. Sinatein khati khan a rak dikmi a si lo. Pa Pathian sin thla kan cam zongah a hmaan. Jesuh sin kan cam zongah a palhnak zeihmanh um lo. Thiang Thlarau sin kan cam zongah a palhnak zeihmanh um lo. Pakhat Pathian a si caah khan a palhnak zeihmanh a um lo. Natein thumkomh Pathian timi zawn hi zei zei zawn ah dah a biapi bik ti ahcun khamhnak kong chimnak ah a biapi bikmi si. Khamhnak kong chim tikah thumkomh Pathian a zum lomi caah cun tlawmpal te a laklawhnak a um lengmang. Sinatein thumkomh Pathian ah khamhnak kong zeitin dah chim a si ti ahcun Pa Pathian nih misual mi hna khamhnak kha a ser, a tuah i Fapa Jesuh Khrih in a kan khamh i cu khamhnak cu Thiang Thlarau thawng in kan co tiah khamhnak kong chimnak caah thumkomh Pathian zumhnak hi a rak herh ngaingaimi a si. Hika zawn ah hin chim ka duhmi cu zeidah si ti ahcun zeizong vialte a sertu hi thumkomh Pathian Pa Fa Thiang Thlarau thumkomh Pathian a si ti kha vun chim ka duhmi si. Cucaah Jesuh zong hi van le vawlei sernak ah ai tel vemi a si. Cucaah vawlei a rat hlan in van ah a ṭhum si loin van kha amah a sermi tu kha a si. Van cu zeitindah kan auh ti ahcun thlarau vawlei ti zong in auh khawh si. Thlarau mi pawl umnak caah Pathian nih a tuahmi kha van tiah kan auhmi a si. Le Pathian cu Thumkomh Pathian cu sertu van le vawlei a sertu a si caah vancung zongah a um kho, vawlei cung zongah a um kho, vancung zongah a um kho, vawlei chung zongah a um kho. Sinatein a biapi bikmi cu zeidah si ti ahcun van le vawlei timi hmun nih zeitik hmanh ah a ṭem lo timi kha kan theih hau. Van a pin lei ah a ummi Pathian a si, vawlei a pin lei ah a ummi Pathian a si ti kha kan theih hau. Cucaah Jesuh zong cu cu van le vawlei ser lan tiin a rak um cangmi Pathian a si i van le vawlei sernak ah ai telmi Pathian a si caah vancung in a rak ṭum si loin van pin lei in vawlei a rak ṭumtu kha a si ti kha vun chim ṭhan ka duh. Okay, ka khin van ka suai i khi ka khin van cu Van cu thlarau mi pawl umnak hmun a si. Cucaah vancung ah khin zeidah um ti cun Pathian bawi ṭhutdan a um i cu Pathian bawi ṭhutdan kulh a kulhtu cu zeidah a si tiah cun thlarau a simi vancungmi nih an kulh. Taksa a ngei lomi thlarau a simi vancungmi nih an kulh. Vancungmi timi hi zeidah an si tiah cun Pathian nih a ser vemi hna an si. Pathian nih van le vawlei a ser, minung a kan ser, vancungmi zong hi Pathian nih a sermi an si ve. Cucaah cun taksa ngei lomi vancungmi hi Pathian nih ceunak hmang in a ser hna i minung tu hi leidip in Pathian nih a kan ser. Vancungmi cu Pathian rianṭuantu ding Pathian sal tiah ti an si i kannih minung tu cu Pathian dawtnak a co dingmi Pathian dawtmi fa tiah ti kan si. Le cucu vancungmi le minung kan i dannak si. Vancungmi cu hika vancung Pathian bawi ṭhutdan velchum ah khin vancungmi an um i next. Bible caah hin vancungmi hi phun thum an lang. Phun thum chungah phun khatnak cu Gabriel ti a si i Gabriel timi cu Pathian bia phuangtu kha a si. Pathian thawngṭha kha minung sinah phuang lengmangtu an si. Mary sinah fapa na pawi lai tiah a rak thawng a rak phortu zong kha Gabriel a si timi kha Luke thawngṭha ngan pakhat a hme 26 in 27 chungah kan hmuh. Cun next. Khika khi vancungmi pahnihnak a langmi cu Michael ti a si i Michael timi cu who is like God, Pathian bantuk tinak a si. Le ani hi zeidah si ti ahcun ralbawi a si. Tunai i Gabriel kha cu Pathian thawngṭha phortu a si. Atu Michael timi hi cu ralbawi a si. Vancungmi vialte a uktu ralbawi a si i Satan raldotu a si ti zong kha Biathlam ngan 12 chungah kan hmuh. Cun Moses a ruak kha vancungmi he an rak i cuh khakha zong kha Michael a rak si. Pathumnak ah Pathumnak ah Luciel timi khi Bible ah vancungmi kong a langmi a si rih. Luciel timi cu Latin holh in Lucy timi cu light, ceunak ti a si i Hebrew holh in El timi cu Pathian tinak a si. Pathian ceunak asiloah Pathian vancungmi tinak khi a si. Hihi Luciel hi cu aa dawh taktakmi, aa dawh bik, rumra ngei bikmi deirel arfi ti zong in Bible nih a ti i Pathian changtu a si i music, Pathian thangṭhatnak caah music lutlaitu zong a si. Le Satan kha hi Luciel in Satan a vun i cangmi kha a si. Satan timi hi Pathian nih a sermi si loin sualnak ruang i a cangmi tu kha a si ti kha hika zawn hin kan theih dingah a biapimi a si. Le Isaiah ngan 14 a hme 12 chungah deirel arfi ceu nang cu van in na tla cang. Hlan ah cun miphun tampi kha na rak tei hna. Sihmanhsehlaw tu cu vawlei ah vawlei ah an in hlonh cang. Vancung i hung kai i a sang bikmi arfi nak sang in na bawi ṭhutdan hung chiah cu na rak i zuam. Chaklei i a ummi thlang Pathian hna an i pumhnak tlang ah khan siangpahrang bantukin ka ṭhu lai tiah naa ruah. Khuadawm cungah khin ka kai lai i cungnung bik bantuk ka si lai tiah na ti. Asinain cu nemmam cu si loin mithi khua a tone biktu ah na tla cang. Hihi Lucifer, Satan kan ti lengmangmi a tlaknak Baibal cacang ah kan hmuhmi a si. Lucifer asiloah Lucifer timi cu Pathian bantuk si duhnak le porhlawt lungpuamnak a ngeih ruangah Pathian nih vancung bawi ṭhutdan hell cung cung i a rengpi kha a thlak i Pathian nih vawlei ah hin a run thlak. Cun cu Pathian a doh a tlak thawk cun Satan tiah ti a si. Satan timi cu Pathian a dohnak, Pathian le amah karlak i Pathian a dohnak zawn te kha Satan kha hika zawn hi biapi mi pakhat cu mu khuachia le Satan timi zong hi ṭha tein nan theih lo kho men cu. Cucaah Satan ral kan doh lai timi te hna khi minung holh in kan chim natein a taktak ahcun a hmaanmi si lo khi bia khi. Le Satan timi cu zeidah si tiah cun Lucifer nih Pathian a dohnak zawn te kha an kawhnak ca i hmanmi biafang si. Pathian le Lucifer karlak an i dohnak zawn kha Satan timi cu si. Le hi Lucifer hi Pathian nih vancung in a thlak tikah vancungmi cheuthum cheukhat kha ai tlakpi. Cheuthum cheukhat ai tlakpi i cu a party pawl cu khuachia tiah ti si. A fawinak in Lai holh ahcun mu Mirang ahcun demon le devil le ti zong tampi um sinatein Lai holh ahcun khuachia khuachia ti lawng tein a ti. Khuachia tiah a fawinak in ka hei ti ve. Le ka ka zawn a chim ka duhmi cu Lucifer timi Satan ah ai cangmi pa pakhat a um i cu pa a phueh pawl cu khuachia ti an si. Cucaah Satan nih cun hodah a doh tiah cun Pathian kha a doh. Sinain a party khuachia pawl nih cun Pathian doh si loin minung kha an doh ve. Cucaah kannih kan ral cu Satan si loin khuachia kha kan ral si. Fiang ti? khuachia timi le Satan timi biafang hmannak zawn hi a tak te cun khati khan thleidan ding khi a si. Natein a huampi in Satan Satan ti lawng in kan theih le khakha a tak te cun a hmaanmi si lo. Le cu Satan nih a vun cangmi Lucifer cu khoika dah Pathian nih a thlak ti ahcun vancung in vawlei ah a thlak. Vawlei ah a thlak i Judah ngan pakhat a hme paruk chungah khan cun Pathian nih hi vial hi nan nawl ngeihmi a si lai tiah a ti i cu chung i a um duh lomi vancungmi hna kong kha philh hlah u. Vawlei tang muihnak ah khin thir cikcin in zungzal a hren hna i sualphawt an si lai ni ni lianngan a phak tiang cuka ah cun Pathian nih a chiah hna lai. Cun Baibal ca pahnihnak ah Peter kuat hnihnak ngan pahnih a hme pali chungah a sualmi vancungmi kha Pathian nih a zuah hna lo i hell ah a thlak hna. Khika mui lak ah thir cikcin in an hren hna i biaceih ni kha an hngak ko. Hika zawn ah zeidah ka chim duhmi si ti ahcun vancung in thlak a simi Satan le a party pawl kha vawlei ah thlak a si. Hi vawlei hi Baibal ca nih muihnak tiah a ti lengmangmi si. Cucaah kan vawleipi hi phundang in chim si ahcun Satan thawk thlaknak muihnak thawk in si cu. Ha hika zawn te hi a biapi ngaimi si. Satan kha van in a vun thlak i an i donghnak biaceih ni a phak hlan kar misual cu khoika dah chiah an si ti ahcun thonginn chungah chiah an si. An an biaceihnak a tlin hlan lo cu thonginn chungah chiah an si bantukin cu khuachia pa cu thonginn chungah vawlei muihnak thonginn chungah hin hren a si i ni donghnak a bia ceih i hell taktak a donghnak hell i thlak a si tikah hi vawlei zong hi a tlau te lai. Zeicahtiah cun a chung i thongtla pa um ti lo ahcun thonginn a herh ti lo. Cucaah khuachia pa bia ceih i hell thlak a si tikah cun hi vawleipi zong hi a lo te lai. Kha hika zawn ah char ka duhmi cu zeidah si tiah cun cu Satan thlaknak muihnak thonginn vawlei ah cun Pathian nih zeidah a tuah tiah cun minung a kan ser i minung hi a kan chiah. Ha. Khoika dah a kan chiah tiah cun Satan thonginn muinak vawlei chungah Pathian nih a kan chiah, a kan ser i a kan chiah. Cucaah cun hi Satan hi zeidah si tiah cun hi vawlei hi a uktu a si tiah Baibal ca nih fiang tein a chim cu. Hi vawlei hi uktu a si tiah Baibal ca nih fiang tein a chim. Kuan hnih Korin a ngan pali a hme pali chungah khan cucu nan hmuh lai. Cun Johan a ngan pariat a hme 44 chungah zeitindah kan hmuh rih ti ahcun hi khuachia pa hi lainawng a si tiah a ṭial kha. Lainawng timi hi biatak tein ruah hmanh u. Lainawng timi cu zeidah a si ti ahcun minung a that khotu kha lainawng ti a si. Cucaah cun hi khuachia nih vawlei a uk i minung thah khawhnak nawl zong a ngei ti kha chim ka duhmi si. Natein cu a nawl ngeihnak cu Pathian nih a pekmi si ve mu. Le Pathian nih a onh caah Pathian nih hi vawlei uknak nawl kha a pek caah vawlei a uk. Vawlei cungah minung thahnak nawl tiang a ngei. Cun hi khuachia rianṭuannak hi tampi kan zoh tikah zeidah si tiah cun ṭhatnak ai tel bal lo zeitik hmanh ah minung zawtfahnak pek ti bantuk le Bible caah an thlarau mit a var khawhnak hnga lo an mit phet tenak hi khuachia rianṭuannak si. Cun Pathian lei an i mernak hnga lo khuachia nih a phunphun rian a ṭuan, zawtnak a phakter, thihnak a phakter, huatnak a phakter, mu thil ṭhalo tampi a tluntertu hi khuachia rianṭuannak a si. Le hi khuachia hi takte cun kan mit in kan hmu khomi si lo cu mu vancungmi timi cu ka bia a hnu ah ka vun kir ṭhan si ahcun vancungmi timi hi thlarau mi an si i gender ngei lomi an si caah an karh kho lo. An karh kho lo asinain tampi an um tiah Baibal nih a kan cawnpiak. Pathian nih zeizah a ser ti cu Baibal ah a lang lo nain rel cawk lo an si timi kha a lang. Cucaah cheuthum cheukhat kan ti tikah cheukhat hmanh khi rel cawk lo an si ti kha kan theih hau. Cucaah cu khuachia tampi an umnak ahcun zeitik hmanh ah Satan khuachia hmanthlak nan hmuh tik paoh ah ka bia ka vun lanhtak sual i teh khuachia hi ai dawh taktakmi si cu tunai Lucial ka ti bantuk khan te ai dawh taktakmi rumra ai dawh bik le rumra ngei bik a si i kannih nih cun dawh lo ngang hin hmanthlak in kan suai cu a takte cu khati khan Bible ning in a rak si lo natein ai dawh tuk caah ai dawh ning in an suai ahcun vai nan uar sual lai tiah an ruat ruangah khan ai dawh lo pi in an rak suaimi si. Muidawh taktak rumra nei taktak a si cu. Rak i dawh hlah sehlaw cu mai tukforh. tukforh minung zong hi a rak tukforh kho lai lo cu. A rak i dawh tuk suai sawng hong nei tuk. Le i dawh hlah seh law cu hi ku Isaac te hna zong hi a tukforh kho dengmang lai lo. Muidawh lawng a duhmi pawl caah cun a tong hrim a tawng kho hnga lo. Sinain muichia pi le kilak pi in a um lo cu khuachia cu Bible hrim nih ai dawh tukmi rumra ngei tukmi a si ti kha lang le tuchun ni ah hin cu a tampi a simi pawl cu a phunphun in rian an ṭuan. Minung le Pathian ṭhennak rumro kha Pathian a do khawh ti lo caah Pathian tefa a simi Pathian kir ko hnulei in hnulei in kha pawl kha Pathian le an kir khawh nakhnga lo kha he tiah rian a ṭuanmi pa a si. Cucaah cun nihin ni ah kan i ralring taktak a herhmi cu kha bantuk muichia ti a si lai lo ti kha kan theih a hau. Kanmah he a naih bik cemmi zong si kho men. Phundang in chim ahcun pum kan i thawh lai kan ti lio ah ah vai chuncaw va ei ta si samkip sa kan ei lai a timi zong khi an si kho men cu. Siloah khi mah lio ah khin vai discount an tuah lio si va zoh ta si timi te hna zong khi an rak si kho men cu mu. Hawikom ṭha tete zong kha an rak si kho men le ha Hika zawn ah chim ka duh bikmi cu zeidah si tiah cun hi khuachia pawl nih hin zeitik hmanh ah ṭhatnak caah rian an ṭuan bal lo. Pathian le minung i ṭhennak ca le minung harnak pek lawng kha an rian ngan bik cu a si. Cucaah cun cu bantuk thonginn chungah cun Pathian nih minung hi a kan ser i cu a kan sernak cu tinhmi ngei tein Pathian nih a kan chiah kha a si. Cu hla hika zawn ah hin chim ka duhmi cu pakhatnak ah a tang khan vawlei ah khan okay khi Satan nih ukmi vawlei ah khin kan um i ha kan theih ding ah vawlei ah hin Satan le a party pawl an um cun minung kan um mu. Jesuh Khrih vawlei a rat in minung khamh dingah a rat ahcun zeidah tuah a hau ti cun a uknak tangah kan ummi Satan pa kha a doh hmasa hau. Satan pa uknak tangah khua kan sa cu. Cucaah Jesuh Khrih van si loin mu Jesuh Khrih kha vawlei a rak ṭum i misual mi hna khamh dingah vawlei a rak ṭum tikah Baibal ca a ter i ka rel bantuk khan kuat khat Johan pathum pariat i ka rel bantuk khan Jesuh vawlei a ratnak chan cu khuachia rianṭuannak hrawh dingah a ra ti. Pakhatnak zei ruangah rat khuachia rianṭuannak hrawh dingah cu khuachia pa cu a hrawh i a tei hnu lawngah cu pa nih a ukmi le a tlaihmi minung pawl cu Jesuh nih a kan khamh khawh. Cucaah pahnihnak zeidah si? Cu minung pawl cu khamh dingah Jesuh cu a ra. Pakhatnak khuachia rianṭuannak hrawh ding, pahnihnak minung khamh dingah a ra. Ha, hihi kuaing pakhat phaisa bia pakhat a hnu le a hmai hiti a ummi bantuk khi ka thinlung ah a chuak hi ka ruah fate hi. Le Jesuh Khrih rat hi pakhat lawng a si lo ti hi kan theih ding ah ka duhmi si. Johan ngan pathum a hme 16 17 kha Khrihfa tampi nih kan i tlaih i Pathian nih a ka khamh kan nih cu khamh kan si cang zungzal nunnak kan nei an ti. Pathian an thangṭhat a ṭha tuk a hmaan. Natein khakha cu kuaing a let khat lawng a theimi bantuk biatak a si. Khattelei a um rih ti hi kan philh lo ding si. Cucaah Pathian nih a kan khamh lawng hi a za lo. Khuachia rianṭuannak kha a hrawh hmasa i cu hnu ah a kan khamh caah cu Jesuh Khrih rian a simi khuachia rianṭuannak hrawh cu a khamhmi kan nih zumtu pawl hna kan rian zong a si ve ti kha chim ka duh. Cucu pakhatnak hi tu zing caan ah chim ka duhmi si. Cucaah kan theih dingah kan philh lo dingah vawlei kan nun chungah hin ral kan ngei zungzal ti hi rak philh hna hlah usih. Kan ngeihmi ral hi ki saupi le a nganpi khi a si theng lai lo caah kan do ding tampi a um, ral tampi kan ngei ti hi rak thei zungzal lo ti kha cahtak kan duh hna. Khrihfa timi cu khamhnak co tiang lawng kha Pathian nih a kan duhpiakmi si lo. Bible caah Efesa ngan paruk a hme 12 13 chungah khan zeicahtiah kan dohmi hna cu minung kha si loin vancung khua i a ummi thlarau sual ṭhawnnak hna le uktu hna le nawlngeitu hna le hi a muimi chan lianngannak hna hi an si. Cucaah atu hin Pathian ralthuam kha i hruk u. Ha, hika zawn ah hin Khrihfa mi hna cu ral kan ngei zungzal caah timhcia tein ralthuam kha i hruk zungzal u tiah hika Baibal cacang ah hin a kan cawnpiak. Khrihfa mi hna ral kan ngei zungzal ti kha rak philh hna u law khamhnak tiang lawng hi Pathian duhmi si loin cu ral a dotu ding le a teitu ding kan si zong hi Pathian nih a kan duhpiakmi si ti kha pakhatnak ah Khrih ralkap kan si ti kha rak theih nan theih khawh nakhnga ding caah vun chim ka duhmi si. Pahnihnak ah hi pahnihnak kong chim ding hi voi tampi kai ruah, ka chim lai maw ka chim lai lo maw ti hi voi tampi kai ruah. Le hi pahnihnak chim ka duhmi cu zeidah si ti ahcun kannih Khrihfami hna caah cun Bawipa ni zarhpi ni i pumh hi Khrihfa kan si hmelchunhnak pakhat a si ti hi chim ka duh. Kan hnu zarh zarh hmasa ah Saya Joshua nih a chim hrephruk le vai social social work lei deuh kha hman hi ani cu church attendance tiah ti te. CC hika i cawlcanghnak kha tampi focus a tuah caah khati khan a chimmi si. Le Khrihfami kan dirhmun ah zarhpi ni i pumh timi hi Khrihfami kan sinak hmelchunh pakhat a si ve. Korea ram hi rianṭuannak ram a si. Mi kong hi ka chim lai ma chim lai lo ti hi saupi kai ruat. Atu zong hi keimah ka nau le cia hna nih zarhpi ni ah rian an ṭuan cu an i pum kho lo cu. Ka naunu kha voikhat hika zong i hla sami kha Korea kan hnu le a voikhatnak a rak lio ah khan zarhpi ni pum ka sawm ha pum ah kal hna usih ka ti le Korea holh zeihmanh ka thei fawn lo le zeihmanh theih lo pi pum cu ka huam lo ah ka ti. Ṭha tein ruah. Holh na theih le theih lo kha biapi lo. Pathian pumhnak a chuah timi cu an holh na theih lo zongah nangmah nih Pathian na biak ni, ni a si ti na thei maw ka ti. Pathian sin thla na cam ni, Pathian na thangṭhat ni a si hi na thei lo maw ka ti le ka bia ka el ngam lo i a kan zul i Korea chasa kan i pum. Le ka chim duhmi cu pumh timi hi holh kan theih le theih lo le kan i nuam le nuam lo kha a biapi si lo. Si hika zawn in nan rat khawh lo hmanh ah zarhpini pumh hi cu rak hrelh hrimhrim hna u timi hi cahtak kan duh hna. Zei ruangah hi bia hi ka chim ti ahcun Korea rianṭuannak ram a si caah chim a herhmi si. Laitlang ahcun chim hau lo zarhpini ho paoh nih pumh si Khrihfa ṭha simi paoh nih. Sinatein hika zawn ah rian nan kawl tik zongah tampi rak i ruah u tiah kan duhpiak hna. Zei ruangah ti ahcun Israel miphun pawl nih hin Sabbath an ulh cu Baibal cahlun chan ah mu. Zei ruangah an ulh ti ahcun Sabbath ulh timi hi Pathian cu sertu Pathian a si ti philh lonak caah ai dinh ni i an ulh ve mi kha a si. Le cu lawng si loin zeidah si ti ahcun Sabbath an ulhnak thawng in kannih cu Pathian sermi kan si, Pathian ah zakhat zakhat ai hngatmi kan si ti langhternak caah an ulhmi si cu. Cucaah Sabbath ni a thiantertu Pathian nih Sabbath kan ulhnak thawngin a kan thianter ve lai timi ruahnak tiang an ngeih caah Sabbath ni i rian a ṭuanmi thinghreu ti a hlammi hmanh khi lung in thi lak in den dingah phung an chuah. Pathian thimmi an sinak buar kha an duh lo. Cucaah Sabbath cu cu tluk cun an rak ulh i annih nih cun Jesuh Khrih an zumh lo caah Pathian Jesuh hi Pathian a si ti an zumh lo caah Sabbath kha nihin ni tiang an ulh ko. Atu Jehovah Witness zong nih khin Sabbath an ulh peng rih. Le kannih Khrihfami tu nih cun zeidah si ti ahcun Sabbath a uktu cu Jesuh Khrih a si i cu Jesuh cu kan khamtu a si timi kha kan zumh i Pathian a si timi kan zumh i cu kan zumhnak langhternak caah kan ca a thi i a thawhṭhan ni ah khan kan i pum i cu kan ca i a thi a thawhṭhannak philh lonak caah hika hin Bawipa zanriah kha hman a si. Khakha a biapi tukmi a si. Lamkaltu Lamkaltu a ngan 11 a hme 26 chung kan zoh tikah Khrihfa tiah ti hmasa bakmi pawl kha zei pawl dah an si tiah cun ai pummi kha an si. Ai pummi kha an si cu. Stephen lung in an cheh i a thih hnu ah khan Khrihfami nih tampi hremnak an tuar i cu hremnak an tuar hnu cun kakip ah an i ṭhek dih Khrihfa kha. An i ṭhek dih tikah Paul le Barnabas nih hin Antioch khua ah an va kal i thawngṭha an va chim. Ni chiar te bak hi kum khat chung pumhnak an tuahpi ti si Bible ah. Ruah hmanh u, ni chiar te mu. Ni chiar te bak kum khat chung pumhnak an tuahpi hna i Pathian bia kha an cawnpiak hna. Cuka i ai pummi pawl cu Khrihfa a si lomi nih an hmuh hna tikah e annih khi Khrihfa an si tiah an rak ti i Khrihfa ti a hmasa bik cu anmah kha an si. Zei kha dah a si tiah cun an i pumhnak kha Pathian thawngṭha an chim, an i pumhnak an hmuh tik hna ah annih pawl hi Khrihfa an si tiah an rak tinak hna kha a si. Le cu he pehtlai in a hlan ah cun Khrihfabu timi church timi hi theology a si caah mu kan rak cawn i zeitindah ka rak fian ti ahcun a thukpi in kan rak cawn ve rih lo caah ti Khrihfabu church timi cu Greek holh in ecclesio ti a si i ecclesio ti a sullam cu call out timi a si. Phundang i chim ahcun minung tampi lakah thimmi, pumhmi, kawhmi, auhmi, pumhmi tinak khi si cu. Ha. Cucaah a hlan ah ka rak ruahmi cu hiti pumh cangmi, kham cangmi Khrihfa cu pumpak pakhat cio zong khi Khrihfa kan si ko tiah ka rak ruah. Nain a hmaan lo. Call out pumhmi ti a si caah pikpak zarhpini pumhnak i ai tel lomi pawl khi Khrihfa an si lo ti khawh si. A bia ning taktak in. Cucaah ka chim duhmi cu zeidah si ti ahcun Khrihfa kan sinak cu hihi kan i pumhnak nih hin a langhter. Khrihfa kan sinak hmelchunh pakhat a si ve ti kha vun chim ka duhmi si. Cucaah a pikpak khi si loin Jesuh min in ai pummi le Jesuh thihnak le thawhṭhannak Bawipa zanriah philh lonak a hmangmi pawl ai pummi pawl kha Khrihfa tiah auhmi cu an rak si. Cucaah cun hika zawn ah hin Khrihfabu le hi Bawipa zanriah hman te hna hi a biapit zia kha an an cawn deuhdeuh, an cawn deuhdeuh, an hmuh deuhdeuh tikah Khrihfa kan pale a simi Augustine te pawl, John Calvin te pawl, Luther te pawl nih cun zeitik zei tiang in dah an chim ti ahcun there is no salvation outside the church an ti cu. Khrihfabu leng in khamhnak a um lo ti tiang an rak aupi. Cucu biatak tein kan ruah hau. Kannih cu i pumhnak timi hi fellowship men a si lo ti hi kan fiang rua lo. Khrihfa kan si hmelchunhnak pakhat a si i sullam ngei taktak in kan i pumh a hau. Cucaah a caancaan ahcun pulpit cung i caan kan hman ning te hna zong hi keimah um ṭhut bu i ka ruah tawn tikah hin thlen ding a tampi a um timi hi ka hmuh tawn te cu. Zeicahtiah ahcun micheu nih pumhnak hi a serious taktak in an ruah kho lo khi zei kan ti lai. Ṭha tein kan upat khawh lonak hi a ruang tampi um lai. Pulpit timi te hna hi zo Korea cha sin an kal ahcun pulpit hi pahnih a um peng lai. Hi pakhat le a ngan deuhmi pakhat khi a um lai. Mah khi te hna khi sullam ngei cu sullam ngei tein an tuahmi si. Le hi bantuk a ngan deuhmi te hna ah hin zeidah si ti ahcun ordination a nei lomi nih dir khawh hman khawh si lo cu. Cu bantuk tiang cu phung le phai a tampi sullam ngei tein ṭha tein pulpit kha an rak tuah. An hnulei ah khin ṭhutdan te an chiami um lai. Khi pawl te hna zong khi sullam a ngei dih cu. Kannih Laimi cu kan thei lo i kan caw dih le mi zei huaha si lomi zong nih zei huaha si lomi ti tikah ti phundang in ruah pumpak in ahohmanh kan ti hna lo. Rak ka rak ka thei sual hlah pumpak in ahohmanh kan ti hna lo. Bible ca zong a cawng theng lomi kuak zuk pa zudin pa zong hi ka hin kan dir mai ko le zei kan tuah zong kan i thei lo, zei kan chim zong kan i thei lo, kan dir huar ko, kan chim huar ko, kan hman huar ko. A tak te cu khati khi kan umnak ruangah mi zei maw caah cun pumh timi khi a fil cang cu. Cu ruangah zei ah an rel ti lo cu pumhnak te hna zong khi. Le ka chim duhmi cu a bik in zeidah ka chim duhmi si, si ti ahcun pumhnak zarhpini kan i pumhnak timi hi Khrihfa kan si hmelchunhnak a langhnak pakhat a si ve caah serious tein le sullam ngei tein kan hman a hau. Cucaah rianṭuannak ram a simi Korea ah hin nan um hi. Zarhpini pum loin rian a ṭuanmi u le nau hna, a caan nih pei an kan pek lo cu nan ti caan a tam lai ka theih ve ko. Korea kum ruk kum sarih um ve cang caah ka theih thiam ve ko. Sinain tampi in rak i ruah u, fakpi in rak i ruah u. Zarhpini ah pum lo i rian a ṭuanmi siseh, zarhpini ah rian a ṭuan lo nain ai pum lomi hna siseh, fakpi in rak ruah u. Pum lo hi Khrihfa na si lo ti khawh dawh a si hi. Cucaah Khrihfa kan sinak hi kan dirpi kan nunpi bak a herhmi si i midang zong nih Khrihfa kan sinak hi an hmuh bak a herhmi si cu. Khrihfa na sinak nai pumhnak thawng in midang nih an hmuh zong kha a ṭhahnemmi si ve. Nai pumh lo ahcun ehe Khrihfa hi zeihmanh pai an si lo hi an in ti ko lai. Khrihfa kan si ve an i ti zeihmanh pai an si lo hi an in ti bak lai cu. Kan i khat ko ṭung an ti lai cu. Cucaah zarhpini pumh te hna hi serious deuh in rak tuak u. Pathian thangṭhat ni, Pathian kan biak ni hi Khrihfa kan sinak langhnak hmelchunhnak pakhat a si ve ti kha chim ka duh hi. Point pahnih te zumtu cu Khrih ralkap kan si, ral a ngei zungzalmi kan si i ral kan doh a hau timi kha kan theih dingah pakhat. Pahnihnak ah Khrihfa kan sinak hi zarhpi ni i pumhnak in kan langhter ve hrimhrim a hau timi kha hi pahnih te hi tuzan lei caan ah thazaang pek ka duhmi si. Tampi kai lawm. Pathian nih a bia kan dihlak caah a thar in thluachuah in pek piak ṭhan ko seh. Amen.